I greet you, my special people, for your own language and your own time, anywhere where you dey. I dey bring this video from Calabar come show you like this. This thing I dey show you no dey sweet me for belle, no sweet me for mind, no sweet me for inside at all. Say na Calabar dey like this again. E too poor, e too bad. See Mariam Market, na you dey see like this. Will Calabar be better again? Our tourist center where activities dey carry out every year, every day, every month and every week. His Excellency Prince Otu, we know say no be your fault at all. Na like this you come meet am. Na beg we dey beg that as you don enter office, make you do the best of your ability, make Calabar fine again. Na where people dey buy food dey chop na im be this. Na Mariam Market na im dey like this so. Kai, na wow. See food, see waste bin, e dey pain. Make una beg try make Calabar dey better again.